Иосиф Александрович Дмитриев 1947 ҫулта Ҫӗрпӳ районӗнчи Йӳҫкассинче ҫуралнӑ. Ленинградра театр, музыка тата кинематографи институтӗнче, Мускавра ГИТИСра вӗреннӗ. Шупашкарта ҫамрӑксен театрӗнче ӗҫленӗ, музыка училищинче вӗрентнӗ, гуманитари институтӗнче искусствоведени ӑслӑлӑхне тӗпченӗ. Юлашки ҫулсенче Казахстанри Кокшетавра вырӑс драма театрӗн режиссерӗ пулнӑ. Халӗ Шупашкартах культура институтӗнче ҫамрӑксене актер искусствине алла илме хӑнӑхтарать. Ҫав вӑхӑтрах театра та пӑрахмасть. 1970 ҫулта студент чухнех Украинӑри Довженко ячӗллӗ киностуди ӳкернӗ «Ҫеҫпӗл» фильмра Ҫеҫпӗл Мишши рольне вылянӑ. Ку вӑл уншӑн пӗртен-пӗр актер опычӗ. Режиссер пухмачӗнче вара театр классикисӗр Антон Чеховӑн «Чайкипе Вишневый сад» драмисемсӗр, Федор Павловӑн «Ялта» пьесисӗр пуҫне хӑйӗн ҫулне шыраса экспериментласа лартнӑ ытти чылай спектакль, мюзикл та пур. Вӗсенче халӑх йӑли-йӗркине, этнотеатр элеменчӗсене анлӑн усӑ курать. Чӑваш йӑли-йӗркинчи театр формисем ҫинчен тӗпчев ӗҫӗ те ҫырнӑ. Ытти чӗлхерен драма тата поэзи произведенийӗсене чӑвашла куҫарнӑ, хӑй те сӑвӑ ҫырать. Хӑш-пӗр ҫынна лайӑх пӗлетӗп тесе шутлатӑн. Анчах тӗл пулсан салам, мӗнле пурӑнатӑн, чипер ҫӳре тенипех ҫырлахни вӑл ҫынна лайӑх пӗлнинех пӗлтермест-тӗр. Иосиф Дмитриевпа пӗр-пӗрне 30 ҫул сывлӑх сунатпӑр. Эп ӑна 30 ҫул пӗлеп пуль тесе шутлатӑп. Анчах та пӗлеп-ши? Ун чухне эпир темле экспериментлӑ спектакль лартма хатӗрленнине астӑвап. Петӗр Эйзин сӑввисене тӗрлӗ сӑввисене пухса, унта кашнине хӑйӗн сӑнарне тупса студентсен театрӗнчен тесӗр хӑйне евӗр спектакль лартма хатӗрленнӗччӗ. Ҫав самантне астӑвап эпир мӗнле тум суйласа илесси патне ҫитнӗччӗ те идея пӑчланса ларчӗ ун чухне. Темшӗн вӗҫне ҫитеймерӗ. Пӗлместӗп эсир астӑватрина? Вӑл 80-мӗш ҫулсенче. Петӗр Эйзин сӑввисем ҫеҫ пулман ун чухне. Эпир Франци сӑввисене вуласшӑнччӗ. Темскерле ҫав Франци поэчӗсем вӗсем чӑваш студенчӗсене ҫывӑх пулмарӗҫ курӑнать. Вӑл маншӑн ҫав тери пысӑк ыйту пулса мӗншӗн тухмасть? Куҫарасса лайӑхах куҫарнӑ. Анчах та ҫав французсен шухӑшлавӗ, французсен илем сӑнарлӑх тытӑмӗ чӑваш тытӑмӗпе чӑваш ачисен пуҫӗнчи, чӗринчи, юнӗнчи шухӑшлав тытӑмӗпе эмоци, туйӑмсен тытӑмӗпе ниепле те ҫыхӑнмарӗ. Вот ҫавна эп питӗ лайӑх астӑватӑп. Вара вӑл ӑнӑҫсӑр эксперимент пулчӗ тейӗпӗр. Вара вӑл ман шутпа ӑнӑҫсӑр эксперимент пулса та эпир кайран куҫрӑмӑр ман шутпа Сидоров пьесине, пӗрремӗш пьесине. Вӑл пулчӗ. Мӗншӗн тесен вӑл хамӑр ҫинчен теми паллӑ тема вӑрҫӑ ҫинчен пулчӗ унта. Эп астӑвасса аса илсе темскер калаҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ун чухне шухӑшланӑччӗ пирӗн чӑваш тӗнче курӑмӗ ҫав тери хамӑр евӗрли ҫинчен ҫеҫ мар, пирӗн чӑваш тӗнче курӑмӗ горизончӗ ҫав тери ансӑр, пӗчӗк тесе шутланӑччӗ эп ун чухне. Урӑхла ӑнлантарма пултарайман, мӗншӗн чӑваш студенчӗсем Франци поэчӗсене ӑнланмаҫҫӗ. Мӗншӗн эпир вот пире панине, хамӑр курнине е хамӑр хӑнӑхнине ҫеҫ тума пултаратпӑр. Вӑл вӗт-ха, мӗнле калас, халӑх хушшинче пӗрре ҫирӗпленнӗ йӑла-йӗркесене хутшӑнма такам та пултарать, мӗншӗн тесен вӑл ӑна пӗчӗкрен пӗлсе ӳсет. Эпир мӗн пӗлнине ҫеҫ тума пултаратпӑр иккен, эпир ҫӗннине шырама пӗлместпӗр иккен. Вот ҫавӑн пек шухӑш ҫуралнӑччӗ ун чухне мана. Ку хӑйне хӑйне евӗр приговор теме те юрать тӗрӗссипе каласан. Приговор пулнӑ пулӗ, мӗншӗн тесессӗн ҫав студентсен театрӗнче ӗҫленӗ чухнех мана чӗннӗччӗ мӗне жюрине, КВН жюрине. Вара ҫав КВНа пӑхсассӑн та ман ҫав туйӑмах ҫуралнӑччӗ. Темле таҫта пулни, е телевиденире, е кинора пулни. Анчах та пурнан пурнӑҫран, пурнан пурнӑҫра ҫӗннине тупса, ҫав ҫӗннине хамӑн пултарулӑха кӗртес тени вӑл ҫав тери йывӑр япала иккен. Эп ҫавна ӑнланнӑччӗ. Курнине тепӗр хут эпӗ туса пама пултаратӑп пек пулсан, эп упӑте пек ҫеҫ ӗҫлетӗп. Курнӑ тӑватӑп. Курманнине мӗнле ҫавӑрмалла? Пуҫра пуррине мӗнле ӗҫре ҫавӑрса кӑтартмалла? Мӗнле хатӗр усӑ курса ӑна сцена ҫине е сӑмаха ҫавӑрмалла? Вот мӗншӗн Петӗр Эзин поэзийӗ вӑл ҫав тери паха паянхи куна та, кирек хӑҫан та паха пулать, мӗншӗн тесен Петӗр Эзин хӑй мӗн шухӑшланине вӑл хӑй евӗрлӗ калама пултарнӑ. Эпӗ сана савас пулсан хӗвел анса лармашкӑн манӗ. Ку шӑпах ман роль чей баставаса. Эпӗ парам та эсӗ мана савас пулсан. Эсӗ мана савас пулсан хӗлле ҫулҫӑ кӑларӗ йывӑҫ. Эсӗ мана савас пулсан вилнӗ тӑри чӗрӗлсе тӑрӗ. Чӑвашлах каланӑ, чӑн чӑвашла каланӑ, анчах ун пек сӑвӑсем халиччен пулман. Хӑюлӑх кирлӗ. Апла пулсан вӑл чӑваш ӑс-тӑнӗнче хӑйне евӗр экспериментлӑх тейӗпӗр, ҫӗнӗлӗх шырани ҫуккӑ тенине пӗлтерет-и ҫак сирӗн приговор? Е приговорах мар ӗнтӗ вӑл, тӗрӗссипе каласассӑн, мӗншӗн тесессӗн калӑпӑр, Петӗр Эйзин пек, Айхи пек, Аттил пек сӑвӑҫсене е паян сывӑ сӑвӑҫсен халӗ пӑлханнипе манса кайрӑм хурапа шурӑ кӗнекене кам ҫырнӑччӗ халь Семенов Семендер Семендер вот унӑн халь нумай пулмасть кӑларнӑ кӗнекене ҫав хурапа шурӑ кӗнекене ну пӗр пилӗк-ултӑ ҫул каялла пулать-и вӑл вӑл тӗлӗнмелле ҫӗнӗлле янӑракан сӑвӑсем ҫырать. Тӗлӗнмелле шухӑшӗ те, туйӑмӗ те, юнӗ те пур ҫав сӑвӑсенче. Ҫавӑнпа та вӑл приговорах мар пулӗ, вӑл мӗнле калас, ҫав проблема, мӗнле вӑл ҫыннӑн пур пулмалла. Вӑл ҫӗр ҫинче пур пулмалла. Мӗншӗн тесессӗн упӑте вӑл пур-и ҫук-и никама та интереслентермест. Эпир калӑпӑр, ҫын сӑмахӗ хыҫҫӑн ан кай тенӗ. Ҫын мӗн тунӑ пек ҫеҫ хӑтланатпӑр пулсан, эпир хамӑрта мӗн пуррине кӑлармастпӑр. Эпир хамӑрта мӗн пуррине пытаратпӑр мар, ҫӗре чиксе хуратпӑр. Апла пулсассӑн кунта ыйтӑвӗ мӗнле калас, чӑвашӑн чухӑнлӑхӗ пирки мар пулӗ, ыйтӑвӗ чӑваш чухӑнлӑхӗ ҫинчен мар пулӗ. Чӑваш халӑхӗ хӑйӗн авалхи тымарӗсенчен татӑлса кайса хӑйне хӑй ӑнланми пулнӑ. Вӑл хӑйне ытти культурӑпа е калӑпӑр пӗр ҫын тепӗр ҫын ҫынпа танлаштарать. Вара вӑл ҫав ҫынпа ҫав ҫын пек пулсассӑн вӑл хӑйне ҫын тесе шутлать. Хӑй евӗрлӗ пулсассӑн вӑл хӑйӗнчен хӑй хӑрама тытӑнать. Вот кунта вот ҫавна тӗлӗнмелле япала. Калӑпӑр, «Учительская газета» хаҫатра тахҫан-тахҫан сакӑрӑнмӑш ҫулсен пуҫламӑшӗнче ҫав Ханты-Манси эвенксен интернатӗнче интернатра пурӑнакан ачасене тишкернӗ, тӗпченӗ. Мӗн юратаҫҫӗ вӗсем, мӗн кураймаҫҫӗ. Вара ҫав тӗпченӗ хыҫҫӑн хӑрушла япаласем сиксе тухнӑ. Вӗсем хӑйсем хура ҫӳҫлӗ пулнине, хӗсӗк куҫлӑ пулнине юратмаҫҫӗ иккен. Мӗншӗн тесессӗн кинона каяҫҫӗ те вӗсем пекки никам та ҫук. Пурте сарӑ ҫӳҫлӗ, пурте ҫӳллӗ, хитре. Ҫинҫе пилӗклӗ хӗрӗсем вара. Анчах та вӗсем хӑйсем хушшинче кам хитрине курмаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ӑна ҫав, мӗнле калас, тепӗр культура каламасть ун ҫинчен. Апла пулсассӑн эвенксен хӑйсен ханты-мансисен хӑйсен илемлӗхне, илемлӗхне палӑртакан критерисем ҫук пулман. Меслечӗсем те, мелӗсем те пулман пулӗ. Ҫавӑнпа та ҫав ачасем вӗсем хӑйсене юратмасӑр ӳсеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем хӑйсене хӑйсен хушшинче, хӑйсен пеккисене юратмасӑр ӳсеҫҫӗ. Вӗсем хушшинче килӗшӳсӗрлӗх, агрессилӗх ӳсме пултарать. Ҫавӑнпа та вӑл ачана юратса ӳстерни е ачана хӑйне хӑй пулма вӗрентни вӑл ҫав тери пысӑк япала. Вӑл ҫав тери Хёс Александрович, халь вӗт тӗлӗнмелле япала каларӑр. Вот шухӑшӗ ведь ҫиллех выртать, нумай шутламалла та мар. Пирӗн хамӑр нацие чӑваш халӑхне, Раҫҫей халӑхне ӑнланас тесессӗн ҫавӑн пек ыйтӑм кӑна тен ирттермелле. Питӗ интереслӗ, кӑсӑклӑ идея ку. Эпир хамӑрта мӗн юратмастпӑр. Тахҫанах эпир наци идеи шыраппӑр тейӗпӗр. Ҫапла ведь тупаймастпӑр ниепле те. Анчах та хамӑр чӑваш пулнине юратмастпӑр. Ҫапла, ҫапла. Апла пулсассӑн эпӗ чӑваш пулнине юратмасӑр чӑвашран пӑрӑнса калӑпӑр пӗли-пӗлми пурпӗрех вырӑсла калаҫма тытӑнатӑп. Ну, ман палланӑ ҫынсем хушшинче пур вӑл ҫынсем хӑйсене чӑваш пулнине хисеплеменнисем. Юратнипе юрайманни пирки шухӑшламаҫҫӗ те пулӗ. Анчах та вӗсем хӑйсене чӑваш калӑпӑр пулнӑшӑн хисеплемеҫҫӗ. Вӗсене хӑйсем вырӑс пулса ҫуралнӑ пулсассӑн лайӑхрах пулнӑ пулӗччӗ тесе шутлаҫҫӗ. Вӑл чӑнах та ҫапла пулӗ. Мӗншӗн тесен вырӑс культури анлӑ, вырӑс культури хӑватлӑ, вырӑс телевидени 24 45 78 мӗнпе телеканалпа ҫӳрет, пирӗн пата килет. Пирӗн пӗр телеканалӗ те пӗр телеканал ҫеҫ, вӑл та пулин Шупашкара ҫитиччен ҫеҫ ӗҫлет, вӑл та пулин мӗнле калас, пӗр 15 проценчӗ ҫеҫ чӑвашла. Вара хайскер чӑвашӑн эпир кашни кун калатпӑр, телевидение пӑхса, телевидени пире кашни кун калать. Чӑваш эсӗ пулса ҫитмен ҫын. Сан чӗлхӳ те ҫук, санӑн культура та ҫук, сан мӗнле калас, хӑвӑртрах, хӑвӑртрах хӑвна улӑштармалла. Вот ҫав улӑштарма эпир питӗ вӗрри. Вот коммунистсем вӑхӑтӗнче те мӗн ҫынна улӑштарасшӑн пулнӑ, тепӗр ҫын тӑвасшӑн, ҫынран тепӗр ҫын тӑвасшӑн пулнӑ. Ку ҫеҫ те мар, Иосиф Александрович. Пирӗн хата та пур хамӑра хамӑр питлесси, хамӑра хамӑр юратманлӑх та пур пирӗн тата. Ҫав вӑл ҫав япалах пулсассӑн эпир мӗнле калас? Эпир ҫавӑн пек, эпир таҫта тахҫан мухтавлӑ пулнӑ, паян пирӗн ҫухалнӑ ҫав япалана тен йӗрмешме пӑрахмалла та малалла та анмалла, шутласа илмелле, ҫав ыйтӑм ирттермелле те малалла. Паянхи ыйтӑва лартмалла. Паян, вот эс тӗрӗс каларӑн, мӗншӗн паян эпир хамӑра кураймастпӑр? Психологиллӗ никӗсӗ ӑҫта? Мӗншӗн пирӗн чун хӑйӗнчен хӑй писӗнет? Хӑйӗнчен хӑй сивӗнет. Вӑл ҫав тери ну, мӗнле калас, ҫын хӑйне юратмасассӑн вӑл мӗнле, тӗнчере мӗнле пурӑнма пултарать вӑл? Вӑл курӑк пек е купӑста пуҫӗ пек, йӑран ҫинче купӑста пуҫӗ пек ҫеҫ ӳсме пултарать. Вӑл хӑйӗн юн, юнӗнчен, чунӗнчен, ӑсӗнчен вӑтанать пулсассӑн. Ҫак ҫынра мана ытларах унӑн шухӑшлав йӗрӗ кӑсӑклантарать. Хӑй ҫав тери тӗрлӗ енлӗ аталаннипе унӑн шухӑшӗсем хамӑр халӑх картишӗнче ҫеҫ кӗпӗрленсе тӑмаҫҫӗ, ытти еннелле аяккалла талпӑнаҫҫӗ. Ҫав Иосиф Дмитриев текен, ну, калӑпӑр, сӑнарласа шӑпӑра тӗрлӗ сыпӑсенчен тӑраканскерне пӗр пӗр шӑпӑра пуҫтаракан кантри вӑл. Ӑҫта, мӗнре? Ну, вӑл ман шутпала анне ял чӑваш тӗнӗ. Ҫав ял панӑ, анне панӑ ирӗклӗхре ӳсмен пулсассӑн, ялан пусса тӑнӑ пулсассӑн, эп нихӑҫан та, паллах, ҫав уҫӑлӑх ҫулӗсене шыраман пулӑттӑм. Мӗншӗн тесен ялта пурнӑҫ яланах уҫӑ. Унта яланах уҫӑ эс мӗн тунни, ӑҫта кайса килни, вӑл пӗтӗмпех пӗтӗм ял пӗлсе тӑрать. Ял вӗрентет, мӗн ырӑ, мӗн лайӑх, мӗн тума юрать, мӗн тума юрамасть. Ахальтен мар ачасем пахчана, ют ҫын пахчине каҫхине кӗреҫҫӗ. Мӗншӗн пӗлеҫҫӗ вӗсем. Анчах ялта ӑнна та пӗлеҫҫӗ. Тепӗр куннех кам кӗрсе тухнӑ, кам ачисем пулнӑ, ӑна пурте пӗлеҫҫӗ. Кама пӗлтерет те пӗҫертнӗ. Пурне кам пӗлтерет вӗсене, пӗлместпӗр. Но ялта унта уҫӑ пурнӑҫ. Ҫав пултарулӑхра та вӑл ҫав уҫӑлӑха шырамалла. Вӑл ҫав уҫҫа вӗренмен пулсассӑн. Уҫҫа вӗренмен пулсассӑн, уҫӑлӑха вӗренмен, ирӗклӗхе вӗренмен пулсассӑн, паллах, нимӗнле ҫын та, нимӗнле ача та малалла аталанаймасть. Мӗншӗн тесен малтан аталанас тесен унта ҫӗрне кӑпкалатса тӑмалла теҫҫӗ, унта тымарӗсем пулмалла теҫҫӗ, вара тин вулӑ ӳсет, ҫӳлҫе сарать, ҫимӗҫӗсем пулаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех малтанах пусса лартсассӑн ачана, малтанах ӑна аталанма памасассӑн, вӑл, вӑл ахаль зомби ҫеҫ пулса тӑрать. Вот питӗ интереслӗ япала учитель ачисем. Эп нумай вӗрентӗп вӗт-ха. Вӗрентме юратап. Ачасене сӑнама юратап. Вӗсем те мана сӑнаҫҫӗ, манран кулаҫҫӗ унтан, куҫран кулаҫҫӗ, шӳтлесе калаҫаҫҫӗ. Уншӑн кӳренместӗп. Мӗншӗн тесен уҫӑ. Вӗсем те манпа юнашар чухне вӗсем уҫӑ. Вӗсем пӗлеҫҫӗ, нимӗнле усалпа та вӗсене, вӗсем патне нимӗнле усалпа та пымастӑп. Нимӗнле усал шухӑш та тытман эп вӗсене. Пусарас теместӗп, вӗлерес теместӗп, пӗтчӗр теместӗп, хӑртмастӑп. Ҫавӑнпа та вӗсем манпа уҫӑ. Уҫлӑх пулмасассӑн, уҫӑлӑх пулмасассӑн вӗсем аталанма пултараймаҫҫӗ. Вот артистсем пулсассӑн та вӗсем аталанма пултараҫҫӗ. Кашни тӗрӗс мар япалашӑн ачана вӗрентекен ҫынна, вӗренекен ҫынна та, вӗрентекен ҫынна та, чиновнике те, президента та кашни йӑнӑш пусӑмшӑнах ҫапса хуҫмалла мар. Мӗншӗн тесен ҫын хӑй пуҫӗпе шухӑшласа тӑвать пулсассӑн, вӑл хӑех ӑнланать. Тӗрӗс тунӑ-и вӑл, тӗрӗс туман-и вӑл. Ҫавӑнпа ялтан пуҫланать, ирӗклӗхрен пуҫланать, ҫынна ачаран мӗнле вӗрентнинчен пуҫланать. Ача вӑл ача. Ҫавӑнпа та леш 5 ҫула ҫитиччен те ачасене вӗсене пусахласа тӑма кирлӗ мар. Вӗсем ҫӳреччӗр, чупчӑр, юр ҫинче йӑваланчӑр, пылчӑкра йӑваланчӑр, ӑҫта кирлӗ ҫавӑнта кӗрсе тухчӑр. Вӑл вӗсен опычӗ. Вӗсем ҫапла тӗнчене пӗлеҫҫӗ. Машина аркатса, илсе панӑ тетте машина аркатса, машина ҫинче мӗн пуррине пӗлнӗ пекех вӗсем тӗнчене тӗпчеҫҫӗ. Вӗсем пире те тӗпчеҫҫӗ питӗ лайӑх. Мӗнле эпир мӗнле пӑхсассӑн, вӑл мӗнле тусассӑн эпир мӗн тӑвассине вӗсем тӗлӗнмелле лайӑх пӗлсе. Ну, апла пулсассӑн пирӗн ирӗклӗхе ҫав виҫ ҫул ҫинех чараҫҫӗ те эпир. Кайран шухӑшлав та ҫавӑн пекех. Вот ман хӗрачана чӑвашла калаҫма виҫӗ ҫулта чарнӑ пек ача садӗнче. Вӑл кайран икӗ эрне пач калаҫмарӗ те, кайран вырӑсла калаҫса ячӗ. Е унпа чӑвашла калаҫма пӑрахман, ҫавӑнпа та вӑл чӑвашла пӗлет. Сакӑр ҫулта е 10 ҫулта чухне вӑл Петӗр Эльзин сӑввисене вырӑсла куҫарнӑччӗ. Эп ӑна астӑвам. Вот ҫавӑн пекех паянхи куна та эпӗр ӑна ҫав эпӗ тытса тӑнӑ ирӗклӗх ӑна пулӑшса пырать. Вӑл питӗ хӑйне уйрӑм, хӑйӗн ҫулӗпе утакан ҫын. Ӑна ҫултан пӑрса яраймастӑн. Вӑл хӑй шухӑшлани пурпӗрех тӑвать. Ҫав тери халь те пулин тав тӑвап, Иосиф Александрович, пире ҫак япалана курма май панӑшӑн хамӑр куҫпа Самар тӑрӑхне илсе кайнӑччӗ эсир пире юпа ӳкерме, юпа йӑли. Ҫав авалхи тӗнпе пурӑнакан, халь те авалхи тӗнпе пурӑнакан чӑвашсен юпа йӑлине ӳкерме илсе кайнӑччӗ. Чӑннипех те ку енче, хамӑр енче курман ун пек япалана. Эсир ун чухне институтра ӗҫлетӗрччӗ пулмалла, тӗпчевҫӗпе палӑнатӑрччӗ. Ҫавӑнпа халь кая юлса та пулин тав тӑвасшӑн ҫавӑншӑн. Ҫавӑн пек ҫынсем патӗнче пулса килнӗ хыҫҫӑн хамӑн та шухӑш туйӑм тен кӑштах улшӑнчӗ пуль. Сирӗн пурнӑҫра эксперимент хыҫҫӑн эксперимент тунӑ май тейӗпӗр. Хӑвӑрӑн тавракурӑма анлӑлатма ҫакӑн пек япаласем пулӑшакансем татах та пур-тӑр. Эсир акӑ ют ҫӗре кайса та ӗҫлесе килтӗр, Казахстанра театрта режиссер пулса. Халь те ӗҫлетӗр эсир унта е таврӑнсах таврӑнтӑр кунта? Чӗнсессӗн каятӑп, паллах. Эпӗ хӑш-пӗр япаласене илткеленче Казахстанра пурӑнакансемпе кунта пурӑнакансене танлаштарнине кунта халӑх усалрах тесе калатӑр эсир. Кунта халӑх чухӑнрах. Чухӑнлӑх вӑл ҫынна илем кӳмест. Чухӑн пурнӑҫ ҫынна илем кӳмест. Чӑваш юррисенче те ниҫта та эсир «Ах, эпир чухӑн, ҫавӑнпа эпир маттур» тенине илтместӗр. Пирӗн атте кайсан эпир те пулӑпӑр мул пуҫӗ тесе ӗмӗтленсе юрланӑ. Ҫавӑнпа та мул пуҫӗ пулма самай вӑйлӑ ҫын пулмалла. Чухӑн ҫын мул пуҫӗ пулаймасть, вӑл мулне ярса илсессӗн те, тытса илсессӗн те хальхи ҫамрӑксем пекех олигархсен е пуян ҫынсен ачисем леш наркоманпа е мӗнпе ӗҫсе ярса е мӗн туса пӗтернӗ пекех. Ҫавӑн пек пулать. Ҫавӑнпа та чухӑнлӑх чун шайӗнче, юн шайӗнче, ӑс шайӗнче чухӑнлӑх вӑл никама та никама та илем кӳмест. Чухӑнлӑх вӑл хӑрушӑ япала, вӑл ҫынна пӗтерекен япала, вӑл ҫынна усаллатакан япала. Ҫавӑнпа та Казахстанра унта темшӗн эп ӑна каласа парса тӑраймӑп, пӗлместӗп те тӗрӗссипе каласассӑн. Казахстана темле лӑпкӑрах халӑх, ырӑрах халӑх. Вӗсем ҫиелтен пӑхсан ниҫта та васкамаҫҫӗ. Вӗсем, калӑпӑр, автобуса кӗрсессӗн ваттисене вырӑн параҫҫӗ. Пирӗн кунта ваттине вырӑн парассине кӗтсе тӑр-ха. Тепӗр ватӑ ҫынни, тепӗр ватӑрах ҫыннине вырӑн парать. Ыттисем ҫук, ҫамрӑксем лараҫ, вӗсем ывӑннӑ, вӗсем вара хайскер, эп капла шухӑшлатӑп ӗнтӗ. Сывӑ пулнӑ пулсассӑн ҫав ҫын, ҫав ҫамрӑк, чунӗпе, юнӗпе, шухӑшӗпе сывӑ пулнӑ пулсассӑн, хӑйне вӑл ҫын пек туйнӑ пулсассӑн, вӑл тепӗр ҫынна хавшакраххине, паллах, вырӑн паратчӗ. Анчах та вӑл сывӑ мар. Е вӑл чӑнах та юнӗпе чирлӗ, е чӑнах та вӑл чунӗпе чирлӗ, ҫавӑнпа усал, е чӑнах та ун шухӑшӗ ниепле те вӑранман. Унӑн шухӑшӗ юнашарта мӗн пулса иртнине, юнашар кам кӗрсе тӑнине те курма пултараймасть. Вӑл куҫсӑр хӑлхасӑр ҫын пек ҫӳрет хулара. Вӑл, паллах, хула проблеми тесе шутлап эп. Тен, хула проблеми те мар, вот ҫак юлашки вӑхӑтра пулса иртнӗ арканусен витӗмӗ тейӗпӗр. 90-мӗш ҫулсенче ҫуралнӑ ҫамрӑксене чунлӑ пулма никам та пулӑшман вӗсене вӗт. Ашшӗ-амӑшӗ ун чухне мӗн тупса мӗн ҫитерес, мӗн тумлантарас тесе шутласа ҫӳренӗскерсем ҫавӑнпа халь пӑхан та якран темле ҫухалнӑ ӑру тесе калаҫҫӗ вӗт. Ҫавӑн пекрех туйӑнать. А вӗсем кайран камсене мӗнле тӑсӑм пулӗ-ши вара пирӗн мӗнле тӑсӑлса пырӗ. Тен, хальлӗхе ырӑ сывӑ чухне чӑнах та вӗрентсе хӑвармалла ҫамрӑксене, паян килекен ҫамрӑксене. Вӗсене вӗрентейместӗн пулӗ. Вӗсем халь вӗт-ха ҫирӗме ҫитсе пыраҫҫӗ. Ҫитсе пыраҫҫӗ. Эсир халь шӑпах ҫамрӑксемпе ӗҫлетӗр бан, вӗсене вӗрентетӗр те культура институтӗнче театр ӑсталӑхне вӗрентетӗр. Хӑвӑр мӗнле шутлатӑр вот ҫакна пура? Кокшетаура ӗҫленӗ чухне манӑн икӗ ача пулса, вӗсем иккӗшӗ те тепӗр хуларан Кокшетауран мар. Вӗсем иккӗшӗ те ҫав 90-мӗш ҫулхи ачасем, арканнӑ вӑхӑтри ачасем. Ҫуралнӑ ҫавӑнта. Чӑнах та пӗрин пурнӑҫӗ хӑрушла, хӑрушла. Вӑл тӗрмере лармалли ҫын. Вӑл темле ӑнсӑртран ҫӑлӑнса юлнӑскер, тӗрмерен ҫӑлӑнса юлнӑскер. Сакӑр ултӑ ҫулсенче вӑл вӑрлама пуҫланӑ, мӗншӗн тесен килте нимӗн те ҫимелли пулман. Амӑшӗ пасарта тӑнӑ. Пасарта ӗҫлесе илнӗ укҫи ашшӗне сыватма кайнӑ. Ашшӗне милиционер ҫапса пуҫне пуҫран амантса вӑл ҫавӑн пек ухмаха тухнӑ пек выртса та тӑраймасӑр выртса та кайран час вилсе. Ҫавӑнпа та вӑл хӑй каласа кӑтартать, пурне те калама пултарать, мӗнле пурӑннине. Вӑл чӑнах та леш граждан вӑрҫи вӑхӑтӗнче тахҫан арканнӑ, ҫунса кайнӑ, ашшӗ-амӑшсӑр тӑрса юлнӑ ачасем ҫапкаланса ҫӳренӗ пек ҫапкаланса ҫӳренӗ. Вӑл питӗ талантлӑ. Тӗлӗнмелле талантлӑ ача. Анчах та унӑн вӗренес вот системӑна кӗртес туйӑм ҫук. Система туйӑмӗ ҫук. Вот вӑл хӑйне хӑй ӑшра мӗн пуррине мӗн тума кӑларма пултарать. Хӑнӑху ҫук ӗнтӗ апла ӗҫлеме. Анчах та мӗнле системӑллӑ ӗҫлеме пултараймасть. Унӑн шухӑш тӗнчи арканнӑ. Тесе теприн те ҫавӑн пекех. Вӑл тата чеерех, питӗ чее, мӗншӗн тесен пурнӑҫра нуша курнӑ ҫын вӑл улталама та, чееленме те питӗ лайӑх пӗлет. Ҫавӑнпа та вӑл, вӑл енчен питӗ маттур. Вӑл кирек ӑҫта та кӳлӗри пулӑ пек ҫӳрет. Анчах та каллех ҫав темскере ӗненни, ыррине ӗненни, малаша ӗненни, мӗн те пулин ҫынпа пӗрле мӗнле те пулин ырӑ ӗҫ тӑвас тени ҫук. Ҫынпа пӗрле пулин мӗн те пулин вӑрлама май пулать пулсассӑн, вӑл вӑрлать. Унӑн хӑйӗн философийӗ ӗнтӗ. Ҫапла. Унӑн хӑйӗн философийӗ. Ку нуша ҫав вӑхӑтра нуша курса, ҫав вӑхӑтрах мӗнле калас, пуянсем те, чухӑнсем те пуррине курса ӳснӗ ача, вӑл унӑн хӑйӗн философийӗ. Мӗншӗн пӗри пуян пурӑнать, те эпӗ чухӑн, апла пулсассӑн ман та пуян пулма юрать, вӑрласан та юрать. Ну, кашни, кашни утӑмрах эпир илтетпӗр, ҫав вӑрлать, ку вӑрлать, вӑл вӑрлать. Ҫавӑнпа та ку ӳсӗмре, ӳсӗмре е пач хытса ларнисем пусӑхласа лартнисем, вӗсем кайран уҫӑлма пултараҫҫӗ. Хӑйӗн философине ярса илнисем вӗсем нихӑҫан та улшӑнмаҫҫӗ, вӗсем ӗмӗрех ҫапла пулаҫҫӗ. Талантлисем, ҫав тери пысӑк талантлисем, вӗсем, паллах, ӳснӗ майӑн, ӳснӗ майӑн хӑйсем мӗн хӑтланнине, хӑйсем мӗнле пурӑннине пуҫпа шутласа илсе малашне те мӗнле калас, хӑйсен талантне аталантарма пултараҫҫӗ. Анчах та хӑйсен никӗсӗнче, хӑйсен пурнӑҫӗн никӗсӗнче такам вӗрентнипе мар, темскер таҫта вӗреннипе мар. Ҫавӑн пек халь, хальхи ӑру вӑл ҫавнашкал ӑру. Анчах та тӗрӗссипе каласан пӗлместпӗр вӗт-ха мӗне вӗрентмелле. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн тӗнчи. Никама та хурламалла мар пулӗ. Пӗрисен вӑл туп-тулли, теприсен пуш-пушах пулмасан та кулленхи ӗҫ-пуҫран ҫеҫ тӑрать. Иосиф Дмитриева пӗрремӗшсен шутне кӗртес килет. Мӗншӗн тесен унӑн шыравӗсем, унӑн шухӑшлавӗ ыттисене те витӗм кӳреҫҫӗ. Эсир Ҫеҫпӗл рольне вылянӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Фильм, кинофильм. Вӑл пӗртен-пӗр сирӗн кино роль. Ҫеҫпӗл драми, трагедийӗ, ытти ун кун-ҫулӗ ӗнтӗ йӑлтах пирӗн халӑх хӑйӗн ӑслӑ, мал шухӑшлӑ ҫыннисене кураймасӑр пӗтерсе, вӗлерсе пыни. Маша Павлович, ҫав тӗрӗс мар. Эпир обществӑра пурӑнӑпӑр. Пирӗн общество йӗркеленнӗ. Кунта пӗрисем выртаҫларӗҫ те, ҫӳлерех теприсем, тата ҫӳлерех теприсем, тата ҫӳлерех теприсем. Хӑшӗ унта халӑх? Ҫӳлти халӑх шутланать-и, айлараххи халӑх шутланать-и, район шайӗнчи чиновник, мӗн, ял совет шайӗнчи чиновник халӑх шутланать-и, е хӑшӗ вӑл халӑх? Хӑшӗ халӑх? Талантлӑ ҫынна ӑна Кам, кама чӑрмантарать талантлӑ ҫын? Талантсӑррине. Ял халӑхне чӑрмантармасть. Ял халӑхӗ пырать, пӑхать, итлет, кулать е макӑрать. Вӑл никама та чӑрмантармасть ял халӑхне. Анчах та идеологипе ҫыхӑннине талантлӑ ҫын, хӑй евӗрлӗ шухӑшлакан ҫын чӑрмантарать. Ҫавӑнпа эпир ачасене ача садӗнчен пуҫласах чура пулма вӗрентетпӗр. Вот чи эп каламан. Вот националист калать тесе ан калӑр. Эп каламан. Ӑна Хайдеггер каланӑ. Голланди философӗ вӑл, мӗнни вӑл. Вот. Унтан вара ыттисем те калама пуҫланӑ. Чӗлхе вӑл пӳрт. Чӗлхе вӑл хӳтлӗх. Пурнӑҫ хӳтлӗхӗ. Халь эпир чи ыраттаракан ыйту патне ҫитсе тухрӑмӑр. Пирӗн чӗлхе пӗтет. Ҫав пур. Апла пулсассӑн чӗлхе пӗтнӗрен эпир хӳтлӗхсӗр тӑрса юлатпӑр. Эпир хамӑр Турра маннӑ. Эпир хамӑр ҫутта маннӑ. Эпир ҫутӑпа витӗнме пултараймастпӑр. Ҫутӑ пире ҫутатать, анчах та эпир унӑн вӑйне, унӑн витӗмне туймастпӑр. Ҫавӑнпа тӗпренетпӗр. Эпир хамӑр хӳтлӗхе эпир хамӑр сиреппӗр. Эпир хамӑр хамӑр вӗлерсе пыратпӑр, пӗтерсе пыратпӑр. Кайран вара ӳпкелешетпӗр. Тӗрӗс мар хӑтланатпӑр. Эс малтан ҫав хӳтлӗхе ҫирӗплетес тесе мӗн те пулин ту. Кайран вара ӳпкелешрӗм.